Meow. Wama tamo khe thwi tongkha sa bo. Nadi ko ani aming bwrwi khe thwi tong. Bukhuk supai thwi tong, bukhuk supai. Ingko. Mini. He. O, ta hai khe thukha se no. Basi de. Hai khe thu de. Are, thik thu, thik. Hai khe rok se thwi tong dla bo. Mwran sokya kho chini o langma. Hama nwnani rwngwi tongkho. Hello. Sari kaham. Amai TV kisa bondo khairwgadi. Sari kaham. Norok, aya! Ta mekhang de, yang phadi, live o nukjak di yango. Iko yang live o nukjak tong di iko yang. Meow, mini, mini. Ni bus yang muitu khui tong lai di norok. Sari kaham, aswk dini pore norokni bwskango hubahu nukjagwi tongo, live o phaiya balok suka. Tam khainai jora khapiya, video mwnwi khaio. Haiphano aboni background no bwswk kahini tong. Abo ba jara kwrwngwi tongnai borok simi sai mano. Dara kisa dialogue rok swprak gadi. Abora lama gwnang current pala ni basi maya khe ang le thwina se pala. Wa, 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 wa. Ni basi mamwi songwi tongo. Rohit Jamatia vlog, sari kaham, love from Laltila Bisramganj, hambai, Solomon bai, belaino hambai. Nini basi khe, ei mamwi songwi tongma sei, laisa, hinkhe kok hinkhe omo se. Dara yongla. O yongla de sini yongla rok romjaknai se kwrwi ble. Kheto bo kwrwi, aor bo kwrwi, panthor bo kwrwi. Omo hai thai omo town buya, para buya, twiyo buya, hakongo buya, lola lai hima hai. Adisa, Simpara. Hinkhe nukya balok kha bwle dara nono Palo Official belaino hambai. Norok bai bo malaya balok suka, kok ma saya balok suka. Animesh khwnatok kha. Ang biko tangko mokolo je kwlaimani a comment no pori tongo do, ni nana yango, aini yong yang kok sai tongo, bono kok sabai khe, bono bo live o tubuno. Bwta kisa kuphui khwnarwla, bwta kisa khupui khwnarwla. Khupui na muchung phuru chagiri ya nwng khikorogo, aphuru khupui khe chagiri rino. Lucky Jamatia, basinya phunuk dara. Wait, wait. Dara Sarigam, Sarigam, Manek Tiprasa, jotono sari kaham, Utpol, belai belai khe hambai, norokni support, amswkai kubuk, amo sanani moton ya, ek bosor kwmai, kwmama hai wngkha ang, baksa baksa khe uansukha YouTube yakarwi no risinai hinwi, but ani o muchungma bwkhani amo kogwi thangya. Do, omono ang sana phaio, ang ek bosor haino kwmakha, ang aswk regular video rok khaimaliya, na live o phaimankha, na norokno kok share khaimankha. Tamni hwnba recently to hwnwi manliya, sawi manya haida. Nokni khoroksa head, eba khe chini nokni head sabo, chini babu. Haida, bono head. Kwbang kukni 90%, 100% bini 90% bororokni nukhungni head wngkha father eba khe bupha hwnjaknairok. Tei 10% ba 5 to 10% se bwrwirok eba khe buma nukhung naikolo. Hwnkhe chini nukhungo bo same matino, babu semano expire wngkha, thwikha. Aboni pore hinkhe bebak headache ani sakao. Mane abo ang naiya hinwi phano se mana sinai. Hinkhe amano bo phini maliya, bo to boyos wngkha, hinkhe jesa phano wngsithung, ang no mana kha. Ang comment porinai do, teisa tongwi porinai, hinkhe kok sabai khna. Hai phano ang no ma khaisinai, tei kebo kwrwi, chini nogo chwla tei kebo kwrwi, hinkhe bwrwi rok bai song tong phano borok bo jar jar songsar, haidi ba jar jar nukhung, borok jar jar nukhung ma chalogo, bwsa bwtwi tongo, school ma khaio. Hwnkha khe chwngno tam sasinai Ishwar rok saka naikhlai tongnaisa rok aswk khe hamari rwkha. Chwng khoroknwino overcome khaikha, omo haino, omo hai problems ni nokhorkha, tini swk jora kaham kwrwng hai se. Hwnkhe kwbangma hamya chaya wnglaikha, lumlaikha, hai wnglaikha, headache wngkha, tabuk kisa misa tongkho kwrwi wngya, amo hai abo bosor kaisa kaitham kheno hamwi thangkha, amo hai tongkho. Hwnkhe babuni to pension rok tongo, hwnkhe aboni twibo kwbangma Light biyang kwmakha. Mobile kwrwi khe dei. Tongma khe dei. Light thangkha, light, light. O para rogo khatwi nwngo. Biyang biyang kok sai tongma jora rogo. Tamo kok sai tongmani, o, iyam hai hwnkha khe nukhung khoroksa khoroksa head thangkha hwnkhe kagoj potro rok thik khaina nango. Tongmano mungsa phano kwrwi hwnkhe le kagoj potro rok khaina nanglak khamu. Ha kagoj potro rok khaitani bo bui bai bo thokai rang chajago. A bising bising teibo bokhorok kharap. Hwnkhe amo hai kheno video khlai manya wngte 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 kwdwkma sal wngkha, balok sukha regular video khai maya. Hwnkhe abono channel rokbo kwchai thangkha ta kaisa jagao 40 45 omo hai o kwchai thangkha. Iyamo haino a gothona sana phaimani kwbangma borok swngmung, nini babu tamo khe thwi, tamo khe thwi, abo bo clear khaino. Ani babuni hwnkha hwnkhe agini simino bo wngkha high pressure tongo bini. Kisisa hwnkhe no bini high wng thango. Ang puila o kok sai tongma karon kha kwbangma borok rok question khaikha. Ang abono answer khai manliya. Nini babu biyang kwmai thangkha, nini babuno tangwi tubuya hwnkhe. Abono ta hwnkhe a jora o hwnkha khe tamo khe thwikha hwnkhe khe sapta kaisa bo lumo hwnwi khe mai chaya. Mai bo chaya aswk kaham khe chaya ta, hwnkhe kom kom chao, hwnkha hwnkhe bithi bo chaliya, mai chajakya hwnwi khe bithi bo chaya. Bini high pressure ni, high pressure gwnang rok khe to regular bithi chao, regular bithi chana nango borok. Abo jara high pressure eba khe pressure gwnang tong borok tongkha khe sai mannai. Borok thwiya sak bithi ma chanai abo, sori durbol wngthung wngya thung, mai chathung chaya thung, kisisa mai chawi phano nwng bithi ma chanai. Hai hwnwi no doctor rok bo sai rohorjak, hai phano but nini yong chwla mistake khaikha, a bithi chaliya, hwnkha hwnkhe bithi chaliya, hwnkha hwnkhe ba 5-6 din wngkha, mai chaya bo 7 din hai, hwnkhe belai weak wng thangkha. Hwnkhe je dino weak wng sokha, khorang khurung paliya, amo hai wng tongkha. Hwnkhe aphuru khe no ang doctor twlang thangkha. Ang bo horo, horo se abo hai wngo totra ber ber hai wngwi khorang pai wngjak phuru hwnkhe da swkang bai kaisa obo thang phaimani. Kaila panda dangkha mo nakhe program o bo gan rwchabo hwnkha khe ang bini logi o thangwi khe bono logi rwtwi hinwi khe hor bung bukha dino prai 11:30 khe bo thuya kho ang naisingwi tongo. Hwnkhe ang phaikha, phaima se bini khorang chuda, hwnkhe chuda ma phaikhe ang joli thangkha. Bithi yakarmani to chwng sai maya. Ang sakha bono doctor himdi himdi himani himya. Norok himdi hinjak khe bo careless khe tongo. Himya hwnkhe bo, ai himdi hinya hwnkhe bo, himdi hinya hwna nwng. Hwnkhe ya tihara hinwi kisa obo wngkha, hwnkhe ten dino hwnkhe no doctor phunukya, hwnkhe phunukha hwnkhe no kun phan maya dino bo, hwnkhe normal, normal no, hwnkhe high pressure, pressure hwnkhe haino, hwnkhe aphuru hwnkhe doctor bai swngjakha, nwng bori da cha chaya, thik mote bori da chai tong, hwnkhe bo sao, thik khe chai tongo, hwnwi sao, hwnkhe thik khe sadi hwnkhe ang swngkha ta, nwng chwrai se chaya, thik khe sadi, kubui kok sadi hinwi sakhe, aphuru se chwlai chajakya no 5 din hai rwng tongkha, omo hai hinwi sao hwnkhe, aphuru se saimano je bo bori chajakya hwnkhe bono oxygen rok rwrwi nogo twi phaikha, nogo twi phaikha hwnkhe no sarikha ang to tuition rok poro ah jorao 2024 ni puila o ta January hwnkhe tuition rok pori hwnkhe ba tuition porima jorano hothat cha omo hai khe stroke wngwi thwikha ta, stroke wngkha ta nogo no. Amo hai ta gothana hwnkhe amo pore hwnkhe no ang bo yang bo bwkha ri maliya, yang bwkha ri maliya, ating thaka hwnkhe belai no chalkha. Hwnkhe sabjani Buddho Debbarma rok iko tamjani lachiya de nomona hinwi sai tongphaikha. Nwng khe tei lachi buini comment o buini live o phainai khe omo hai khe comment khaibainani. Nini omono highlight khainai khe ang tabuk yang yang piri rwkhele. Norokno saya tongsa tongsa Tiprasa. Abono hwnjago Tiprasa bumuk perya, Tiprasa yongle serkaya hinwi. A tongmung phano tabuk phano tong tongkho, bujikha? Ang bagwi buini ro ekherekna swkang nini mokol biphirik nahadi. Nini sago tamo hamya tong, abo puila chenaigadi. Nini bwkhanai kolokma sitrang tongo, abono puila nwng ragadi, buini bwkhanai kolok hinwi ta sagadi. Niji khe niji se phaltu wng na mani na phaltu sobdo mano. Aswk kok. Ei, musuk swnyo, eko comment por lai kena tak tongadi, hamya comment por lai kena. Tamo swk nwng chwla sitrasa, Sonto Debbarma. Sido tam khe jani chwla ba sitra ka abo saimaliya. Ta hamya hamya comment pori se nanglai do. Dara sorry please tipo. Biyang sorry. Case lorai khelai da. Case lorai khelai da sadi. Tomong samang case lorai khelai da. Bui hai o nomna khe FIR rwglak ang. Khorsa khorsa hamya ani bagwi hamya khainai rokno. Tub khai ang, ang bagwi no. Khai kha ang kobor. Pura jaga jugu. Ei tamo kha pet pet. Jaga jugu phali phano case lorai khanai ja thurung si. Nindara. Thamji khe kaya, kaphuru wngkha khe kasi nok nuk sogwi khe pura bara khe kharwi mano. Anamika Debbarma dara basi khe borosa. Nim basai ayang gati o. Nuknai, nuknai tongari. Dara ani channel promotion khaigadi Rohit Jamatia Vlogs. Khnadi, promotion khaima bai mungsa wngya do, mwnaisong. Hwnkhe norok YouTube rogo regular video rok dakha hwnkhe se automatic YouTube recommend khaio. Automatic se recommend khaio. Ang bo puila puila YouTube o hapdro ba ang saimaya. Phiya bo tabuk le saimankha. Bobo hai khe YouTube o tongna nang chwng. YouTube o nwng tongna hwnkhe nini consistent nangnai. Nwng maso duita video dao. Nwng at least duita dai mele phano nwng kaisa phano dai rwdi ten maso. Amo hai khe nwng consistent tong nangnai. Hai ang khe le o YouTube rok bo pura kobor se. Pura view down khe phano tonwi nai, nini channel recommend rok hai khe phano tonwi nai. Jesek nwng content kaham phano rwi tongdi. Hwnkhe onek somoyo utar charok khaio YouTube rok. Waisa tola, waisa saka, amo hai khaio. Bachwi no phunukdi, bachwi no phunukdi. Ni bachwi mamui songwi tong le. Nani gana ni bachwi tamo khai tong. Aya. Tamo khe ni yong nai le di ban bachwi no nai sina. Ko. Tong ta sajago. Hello. Hello. Yang kok sai tong. Haja. Ni ko ni bachwi. Live, live, live. No naiya po. Phunuk di yongno bo. Dara bachwi biyang ni sadi ni bachwi ni para gabodi. Dara no kisa support khaidi Sira Official do manai. FIR khai tinai. Budo Jamatia FIR khai tinai khailainai hwnkhe FIR. Tamni khailainai sadi. Ang to nini mankhe nwng se ani tamni khainai. Tam sadi ta. Ang na borok bwtharo. Na phone khai. Ang nini o slang word use khaimani no twi nai khe ang khai mano. Abo ani rights tongo. Tam khe khaiglak. Tang khaina ba nwng jesbo hamya sadi ang hamya diba. Nwng kobor, nwng ano kobor hwnkhe ang kobor diba. Kobor ya. Hwnkhe nwng ano hamjakya khe ang nono hamjakmaya diba. Ang nono hamjak mano. Abo hai kokni berek kok sama se. Khupaiti bai khopoira tamo tamjani saka bujiliya. Bachwi ba dara mwnwi churu churu se. Iko. Mwnwi tongo bo. Comment nainai khe gana khe achukwi live khaidi dara. Lachio. Kiko gana bwle. Ang sap sap je naitokha lai rok. Aswk hai khe gana rok ta aswk di. Olo kheno ang kok bai gana rok achugwi tongnai se. Oi jina kaham de tong, Pinky. Kaham de tong pho. Kok maya se bo kisa. Kok ko maya wngwi tha thango. 24 ghonta o 8 ghonta kok maya wngwi thango. Ang nokno block khai phunuknai abo pura 24 ghonta. 24 ghonta ni bachwi naidi, nini phuru khe aphuru naidi. 24 ghonta o 8 ghonta bo kok maya. Muluk Jamatia, belai no hambai Muluk Jamatia. Ko haino tongo mwnai. Dumbur, Kanjan Tripura, belai belai khe hambai, joto live o kwrwng tongnai rokno. Dara, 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 biyang kwma bai kha. Dara bachwi tama swk mwnwi. Nini bachwi je, nini bachwi haino tongma sama tongthokjakma tongnai bo. Ama hai khe medicine susi horjak. Ih, khe mwnai jat, laughing gas dai rwjak. Emne mwnwi tong nang. Mwnwiya borok nang tuna muchungya. Bisi mwnwi hwnwi twi phaio. Tamni khe ang jora jora mokha hwnkhe bini mwnwimung nugwi phano kha swrwngna nang bla. Hai da, chwng chwla bwsarok to samung humung khaio, hwnkhe lengwi phaio, hwnkhe nukhungo bwrwi hwnjaknai eba hwnkhe nukhungni tamo hwnai naikolnai khoroksa. Naikol thwnio borok to number one. Hai da, hwnkhe borok mwnwimung nukhe chwngbo kha swrangwi phainai bwla. Dara love from Master Para. Angel belai hambai. Chapri rok bai kok ta sadi. Acha, acha, kok saya chapri rok bai. Amo han kisa dialogue sarogwi rwma chang. Dara bachwi bai nwngle belai khe mwchango. Belai no hambai. Mwchangya phano wng situng, muphung mwchang situng. Ayang malai rwnai se, malai rwkha hwnkhe ba. Ma gosi sinai bla. Hwnkhe maida chakha, mai to chaya kho mwnai Sormila, nwng khe maida chakha. Dara ni YouTube channel subscribe khai rwdi. Ang Mwchang Suka. Pwa, nini YouTube channel mung belai khwna tokha, Mwchang Suka. Da ko. Khubui Debbarma. Agei, Khubui Debbarma. Ei, ei, nakar, nakar di dur. Khubui Debbarma, Khubui Debbarma ani. Nakar do. Ei, abo kisa tamsa mistake wngo, omo hai bumung rok. Dara khwna awang se da, khwna, khwna tamni awang, khwna kunda awang sa jwng chong. Oh, acha, acha, acha. Chao, chao, chao. Basi bai reels khaidi dara. Chwng ase reels rok emne khainani jora se malaya kho. Yang waisa, yang waisa wng tonglaikha, hwnkhe samung humung dar tei ani bo haino yang waisa, yang waisa jat samung rok, hwnkhe kun phan khaimalaya, khoroknwi khe kaham khe reels khaimani, amo hai khe kwrwi kho, haiphano songpung khe phano khai phunukha nongno. Hai da. Borok kaham, bro kaham de tong, Babylon kaham tongo bro, nwng khe bahai tong? Sabo omo, amo le kolokma comment, boi mana sinai. Titan Debbarma, dara nini IGNOU MA complete da khlaikha? Ang IGNOU complete khlailiya, MA complete khaimaliya. Hey Tiprasa, sabo omo nwng buphuru aswk dakti bwrwi tubui phaijao khasa, thik tongo, videos khaidi tabuk waisa, bono prank videos, bono prank video khaikhe tei tikina tikiya sido. Wah! Prank video khaidi chao. Live o se prank khaimano. No, roast. Dara reply please. Nini belai big fan dara. Belai no hambai mwnai. Hi, pori phaidi comment. Hi, comment pori khe do kisa. Ang porina ringya, aswk phat phat khe. Abang lari mang soro horima tongo. Haiphano ang nugwi tongo kisa misa dara dara hinwi mang khai tonglaio borok. Bisramganj ni ani para. O, kolokma khe phaikha angle. Dara khwna chini oro guri phaidi. Ani bagwi ani parents rok ani bagwi pun tanai pho toksa para bwkhak. Acha, acha. Do, do, do. Kaham kwrwng khai paladi. Kaham da Pormila kaham tongo. Bwsat. Dai kalang di. Iyar dai di. Ha? Aman nwng khaimai di ba. Bai tongsa nwng. Kaham tongo. Nwng khujin tong nala. Kap phunukgadi kisa. Kap rwnai de nono tabukno. Bono tabuk kap rwi mano si kap rwna khe. Abono kap rwna muchungya ta. Aswk kaham khe asugwi tongma rokno. Dara le basui no manwi kwpal kaham. Belai hambai Arnold. Dara nwng le bwrwi si man paikha, chwng khe bwrwi si manliya sari kwlai khe satrai chokna kwrwi. De, comment pori khe mwnwi kothok nokni SD edition vlog. Jorang khe na di, jorang khe. Jorang ya sini Yapri semani abo hwnkha hwnkhe thwimungo kwlaima se. Hwnkhe jora wngwi no ma tuphaikha ang bo. Hai ble. Jora wngya khe to tubulak khamu. Wngkha pusiman drop wngkha ba twi phaikha ta. Tei se nok rogo khali khali tongthokya wng thangkha, wngkha siring sorok hwnkhe tei khoroksa chubanai mankha ba belai belai khe tongthokmung, khakchangmung, kha baimung tongphano tabuk khe hohom dodom khe tongma khe teisa hohom dodom ma tongo. Darle bas, oi, omo no mo. Tola thamgana. Hai dara bahai tong Preet Debbarma, kaham no tongo, mwnaisong kaham tongo, tei kha khlaio norok bo kaham no wngna hinwi kaham no tonglaidi. Nisha Debbarma dara, nwng da swkang basui no, o, nwng da swkang basui no propose khaina basui nono propose khaio, please. Bwrwi rok ba poro chwla rok no puila propose khainani. Amo kun dino ya, jeswk phano wajagwi tongthok bong bwkhao borok saya abo. Hinkhe abo chwng ma buchio chwla rok. Hinkhe ang no rwkha puila proposal, haiphano bo accept khailiya. Wai puila rwmai phlak twi phaikha. Dara nini mano phunukdi. Acha, acha, acha. Dara buphuru Bwkra bari berainai, bwkra bari de, beraimani vlog ma swlamani ta, berai phuru. Yango tongjajago bo. Saichung mangsa. Tamo mwnwi sano, ani ke mwnwi tiro. Tamo ang ber, tamo mwnwi sano. Ni aming sin hade aming, an nongni aming. Mini, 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 mini. Mini, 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 mini. Gana aming, mini. Mini, mini. Ang kha aming rok, swi rok belai hamjago. Samni ang tei aming bwsa rok tong. Aming bwsa naithok tong khe rohordi. Tamo swk mwnwi phunang. O, 1 minute o se trrr khe rohor khe waisa manya 20-30 ta comment phai khena. Hello sir, hello sir, hello sir, hello sir. Kishan Debbarma, hello sir, hello sir. Basina Surya Baida. Oi, bing bing. Bing bing comment khai bo. Ha? Omo da ani rijak borok. Ani ajijak borok. Dara funny wngdi. Ang tamo khe funny wngnai. Sai khna rwgadi. Dara buphuru kaijaknai sadi. After, after one finger. Mane khe khali last digi rogo. Thik he? Hwnkhe khobor ri rwkha khe norok mai mase rok thangma khe kharok ta paidi. Khobor ma phano mai mase phano paidi. Mai pusri ma glak bla, da aswk kwbangma no. Hwnkhe mai mase phano nini dara bai malai phano thang pai bai da kisa. Hwnkhe amo norok Kalbari ni khobor nai khe. Oh, acha. Bai Sarati call khai tokha. Jadu bai, oh, hinwi rwchapnai. Ni taman saka. He? Dara ani channel no subscribe khai rwdi. Bung nai bung bung. Ei, bini kwmai thaka. Da kok kwrwi. Kaham video khlai di, hwnkhe automatic se abo channel no nukjak phaio, hwnkhe haino subscribe phaio ang video kaham rok no. Kor kisa SMS khair gidi, bai no SMS khair gidi, live khai tong sadi. I call back khainai sadi, bai call back. But ano khaina, ano khaikha propose bwrwi mangthar, ekdom lucky borok nwng. Mane nini logi song, tabuk logi song da to at present to saimaya do. Hai phano, amo hai borok rok mane bwrwi rok proposal rwkha ta abo onek kotor kok. Good evening, Ojoy, good evening. But ano khaikha propose. SMS phaiya bole. Hai, ani obo da phone number da rohorjak bo SMS WhatsApp o rohoro. Mwsadi dara tabuk. Bishal maida chakha dara. Nono bwrwi le sai umor bisi wngkha, wngkha na, ehe. Lukuni khorang, ehe. Ani sai 1 year ni chwrai bo. Chwng thik thik no. 2022 dang mo? Ai. 2 dang mo? 2. Oh, bo 2 ang 1 o. Hingke bo month. January. Oh, January. Yabon sai ta ang. Sarigo ang bono swngjak se. January dang khamo hwnwi pogwi tongkha ang bo kisa. Bo pogwi thango. January hingke ang khe April o. Hingke chwng 1 year no hwnwi mankha ta. Gap. Jina no kabri, nwng tamni Jina no kabri? Abo tamjani se hinwi hinjakmani. Aswk bai se waisa bai no video khai phuru prank khaio, hwnkhe sino mokol muktwi chorom phaikha, hwnkhe rwliya ta, aswk mokol muktwi chorom ma rokno. Kharma sinja hinwi. Dara miya Tripura Idol da naikha. Ih, naikha, naikha. Haiphano ang pura full nailiya, sab jitikha, abo si naikha. Haiphano abo bung popogwi thango, Smith da hwnkha mo Riyang, tamjani bwrwi. Hwnkhe norok bo rwchapna kwrwng rok wngkha, tep thanglaidi, tamo rwchapna kwrwng rokno ani, o, ani, o, acha, acha. Ma thanglainai ta hwnkhe kal panda, nwng thaikha thaya, ang to ma thangnai, bai aswk khobor rwmani. Hwnkhe dara mwsai phunukdi. Ani mwsamung rok naina hwnkhe video tong le. Tini kisa mwsajak tongo hai hai khe. Basino motom rikati kisa. Ajoy Debbarma. Riwani, riwani. Dara number hodi Sunita Debbarma. Insta o phai kwrwng phaidi mwnai. Insta o je mansak ang reply khaina chaitogo. Naithogo nini bwrwi Manoj Debbarma. Belai no hambai. Oi dara, oi dara, nini bwrwi boroni Gabordi. Nini bachwi Gabordini. Ei, tabuk iko comment kolok kolok phaijakha. Luguni khorang, nini bwrwi ba Kongkal team ni Surya bai ignore khaijak sukha. Nwng khe buini bwrwi tubui phaikha na. Ahai rok nung khana. Tam saisinai. Ang tongna se muchung liya, abo hai kok rok kwrwi. Nwng sasidi kisa. Tani sanja. Nini comment pordi. Pori khna di. Ang pori maya, aswk kolok kolok. Ai pori di ma se chupchap wng tongo. Borok kotor dara, Bishal Tripura. Borok le tore hwnphano tor kha bla, 24 bosor wngkha. Hai diba, borok kotor hwnkhe ba borok tore tor kha bla. Mane kisa kerem, hai phano tor kha. Torya hinwi maya. Comment pori di, comment pori di Jina no, bo comment porna se ringya. Amo poriya. Comment pori di. Ni comment pori lai ko. Pora maya. Oh, pora maya hwnkhe nwng pora fail chwngna. Oh, bo pora fail. Amai comment porina ringya bo. Amai comment pori maya. Pora fail, pora fail. Norok buphuru ni simi hamjak sa chwng last year, 2024. Chini belai short time se chwng. Abo aswk kok saliya, kalai pando kok sana kok toklak si. Aphuru to swngjanai bwle, "Norok tam khe mal lai khe sa?" Hinwi swngkhe, "Nang khe nini baranya tam hinwi lobi rini sa." Nini sengkari hit hinwi swng. Sengkari sengkari se rajiya kho. Bwkhanai bo miliya. Bura wngjak. Bura, tamo? Tamo sa ano bura wngjak khe ba? Sa bura hwn, nwng se hwnkha na bole? Nwng bura hwnkha na ta? Iko ni bajo su saso comment pori mano kha hai laijago. Hwnkhe ang tes pori mano. Norok khe ano pori pori. Kisa gutka chai ni gana gutka. Mo khe natural gutka. Ha? Ma, nini basi kam khai khe nok sao kam khai ni sile. O nok sa thajung na, nok sa pharna na pharna. Tam norok ano majduri. Samung khainai khlai khe bijinai chabo. Khoroknwi khai bo chwng emne. Ang no help khai rw sala. Ang no help khai rw samungo. Kungki chaina di. Yamon dialogue ta. Ui. Mo kungki diba. Romde, romde. Ngo. Romde, romde, romde. Kungki, kungki. Hai mo sama kaham si digestion ni bagwi. Do rom godi. Ang rom maya. Tei bwswk year ni pore kaijaknai kho? Tei 1 year. Bising khe 2. Chini Kalbari phai bai jo. 1, 2. Chini Kalbari phai di. Kalbari dang kha ba. Tei, kuri, kuri. Chini Kalbari phai bai jo, wngkha na khe. Khuya, khuya, khuya. Bo phai di. Ma mui bohok jak se mui khamri pai bo. Ayang nang comment pote pote. Thogo. Tola thangna sobse. Chadi. Nice couple. Belai hambai. Belai hambai. Belai hambai. Pa ang le wansuk maya aswk. Norok aswk short time o. Mane aswk hamjakmung rwna hwnwi. Wngkha ang bo kubui bai je mansak ani khlaino tongo. Hwnkhe aboni bisingtwi no o bwthai bo mankha. Hwnkhe belai belai khe hambai jotono. Hwnkhe norok wngwi kunu khlai maya phano. Tabuk horogo da. Tulai ang phunuk paila. Tu soka bo. Ni basing kha mwkhwi ni yong. Jephru phano mwkhwi, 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 mwkhwi mama chari ma tong bono. Mwkhwi thentwrwi nukha hwnkhe oisino thentwrwi chanai. Thaichuk nukhe, thaichuk tabuk bo chini thaichuk thaijak khana hwnkhe oisino ase ekhrak chini. Mwkhwi chana hamjaknai rok bwkha bo kaham bo, bwkha bo kwkhwing ta. Bwkha hamya si bo mwkhwi chanai rok. Bwkha kwkhwi bo, borok kwkhwi wngma hai. Ai borok kwkhwi ta, hwnkhe nwng kisa borok kwkhwi tong. Tamo bwkha hamna bagwi da chai tong. Tabuk khe swng walai man nai di. Prank. Hai sao ne da. Hello, hello, Horendro Vlog. Dara basi bai musai phunukdi. Kale panda musai phungna phung. Emni basi ba. Obo se blei. Dancer se blei. Kisi musai phungla. Live rogo mwsai phunuk khe mar wngan. Agi mwsai mwsai ma phunuk ang. Live phai phuru. Balting bangsa uklogo hinchu. Khenja. Abo balting. Ama se ama. Balting manwi rajak ah jaga o sinjo waro hwnwi khe balting o ma tono sinjo rong jala. Tam khainai balting bising rogo toni phano. Obo ma tonwi ble. Basirwi, basirwi. Bwswk kok, bisi kok ta sadi, bachwi jolijaknai se. Aw, saya, saya. Tabuk se mwsadi, tabuk mwsadi pu. Ma, basi mang kupulung kamo. O ma kharma sa ang, tong sini ang, kharka ang. Balji mang se kupulung sio. Prank sister ni sirma so, prank master jaga. O prank baswi hini siri sine. Tam mui song rwkha. Ang sai miya bo, tam song laikha borok. Denta thokroi. Oh, denta thokroi, mikhumu rijak khana. Ang sai makha. Bai koto mikhumu kalangmani. Tamo kaisa message. Basi, I love you. Buaijwk. I love you too. Juel. So khair kana. Ni sadi te yang yang na hasi yang sadi. Yang comment pori tongkha. Bo yang comment pori phu. Dara basi na bwkha bai da hamjak. O bwkhani bisingni tam sanai. Thwini, thwini bisingni aswkni aswk hamjago. Sana se rwngliya kokrokno. Sabsa nen ganan, sabsa manai hin tong. Meow. Yang live nai, live, live. Meow. Mini, mini. Teng, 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 teng. Hurap, hurap. Teng, teng, teng. Oma nong ami, a nogon bao mo. Ang bagwi jesmu khai tongmani bono. Ekdom nokni family members bo. Basi, I love you too phu. Dara aunty no prank khai di. Dara basi Ilian ni bini bai ya da. Dara aunty no prank khai di. Tabuk no. Tabuk yang kok sai tongo bo. Bini bwsarok bai. Tonga di hinwi sao. Swi tamui song kasa. Denta song phu. Mwsar di basi no. Mwsa di ba. Ta mwsai maya. Kalbari phuru mwsai phunang. Kale panda mwsai phungna phu. Hinkhe mai pusiya phano khopsa mase phano twi khopsa nwng thamai bai di. Meow. April ni pore tam phai. Ei, bo kokma nukha, men jabo. Kok kwrwng se. Norok khe bono aming hinwi kok ri hinwi tong ta. April pore tam phaima se men chao. Dara bachwi no iPhone pai rwdi. Ko pai rwkha bwle, ni bachwi no iPhone beng thaka. Nadi. Kok kwrwng, Risa Debbarma. MBB Games bachwi no. Live choli tong le. Sido bini se tabuk songsar da nainai. Short film khainai. Bini jora manjakliya emne tabuk, bo tabuk onyo kisa samung bo swrwngwi tongo, swrwngna thangwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi short film rogo time da rimano maliya saimanya. Hwnkhe yang ang bai bo yang yang kisa twi phrejago, hwnkhe time kwrwi wngjak tong ta. Hwnkhe time rok mankha hwnkhe ba khaichung khairi da mano nai ta future rogo, in future o. Tabuk khe manglakho. Ang si bono short film o nugwi chajak tongmani. Bo se tubui phaikha. Hei Prabhu, kutul si dini hai thai sidi. Ang bujak nai khe yago. Abo malai tongma si tam sasinai. Brother, big fan, bro rock. Thank you, bro. Ang tola thangana. Dara nwng Sandas no da sini, sini o, chwng yar se, Sandas bai. Bo jung sini no. Himani chwng aswk nukjak laiya, on camera rogo phailaiya kota. Waisa phano bono vlog o test tubiya khona. Love you too, dara. Fire, fire, gangster. Love you, mwnai. Fire, fire, gangster wng phano lekha pora o bo kisa nahadi, mokol rwdi. Fire, fire wng phano chini education rogo chwng belai tola khlaijak chini Tiprasa rok. Amo chwng aro bo kuchuk kana no. Tini ang vlogger ni lama romkha, nwng tei kaisa lama romdi. Tei khoroksa tei kaisa lama romkha, tei khoroksa tei kaisa lama ma romnai. Chwng haino ereng ereng tongwi chwng chukya. Haino je dopha hai wngte wngte wngwi tongkha. Hai da. Oi dara tamo nwng bachwi no boro talang. Bachwi ni jor jam tlango ang. Ei kisa ni bagwi moso paijaknai phano tlang thango. Beng tlang. Dara ani channel, YouTube channel promotion khai rwdi, EMK ma. Hwnkhe o kok rwng twi, o live rok phaima twi, jara jara roast khaini tong, khaini tong phikana, hwnkhe khlai di, norok bo, nok dugan bo chol di, ani dugan bo chol thung, emo hai ta. Masa masa roast khai tong khana, haino live o haino kok kok haino song bong. Dara norok ni mwchango. Belai no hambai, Kosal Debbarma. Hwnkhe kolom kha, thangnani kasu kha ang bo. Haino phaiphra ni live o jora mankha hwnkha khe. Jompui mela sab sab naikha sa tini Jompui mela o. Photo buguna yang phaikhe di. Boliya nono. Buthai khe naitong phaikha hinwi di wana. Jompui mela na mela rok nai phano kaham kwrwng khe thanglai baidi. Chini le kisa kheno khedor kotak khe asino ang saka thangjakma. Kisa kheno accident wngpho, hai wngpho, haikhe mang thwilai tonglai so. Dara bachwi no kaham khe phunukla dara, phaikhe di puyango. Phaikhe di. Boyang pur. Phaikhe di yango. Kaham khe naiya pho. Hamari Debbarma, hello. Ang khe tabuk se phaio. Thok prai parai se wngsio. Roti bwla. Teisa malai lai phinai. Teisa malai phiwano ta. Teisa jora, jora to bwskango tongkho. Jora mankhe live o phainai norok bai kwrwngwi tongna bagwi, norok bai kok sai tongna bagwi. Oro bo family khaka bo haino ang to joi joi khibi maliya. Khibi kwlang maya. Hwnkhe kwrwngwi tongnai norok bai bo je mansak. Tamo o ang le hwnkhe reply, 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 reply dara, dara mela naiya da, malok mela naijak lakha. Je naima naikha, tei bwskango saimaya, hothat char sogwi khe sogwi mano. Haiphano naijak lakha. Tabuk sak hwnkhe. Oi dara short film khaidi. Do, do, do. O short film khaidi hinwi bo jung theka request hwnkhe ang tamo khlaikha last prank ba, Edit Vlogs ni a channel ni last video ang ako short film hai khaise thebwi ma rwsio. Abo wngkha vlog film. Biko comments khainai rok, tamoni comments khaikha norok short film yamo vlog film hinmani. Vlog film phano wng situng. Hwnkhe abo just haino kisa script khainai khe ang add khai rwkha. Hwnkhe bwskango jora rok mankha ba khlai phunukgani ta. Mwkhang phurmani, phurya bwle, o light, light ni bagwi se phuru. Dara nwng Christian da? Ariel, Christian no. Bachwi boro porisila, nini bachwi je poriliya, nini bachwi pora ses wngnai kha. Tei poriliya ta. Pala paisingcha vlogger swnam khip sinai khe nini bachwi bo entertainer, nokni bagwi entertain khai tong si tongkha. Ang hwnkhe harok tanwi sini. Bo nogo tongwi. Mwnwi mang, mwnwi mang tongma nokha na. Bo tei mwnwi ya, ani se phano naidi. Bo tei ano mwnwi mwnwi hinwi comment khlaiya, bo tei mwnwi ya nwng. Tei hwnkhe bo 24 ghonta bisingo 8 ghonta kok mai wngthong. Amo norok phunukgani salsa. 24 ghonta ni bisingo 8 ghonta pura kok maya bo. Amo hai se. Hwnkhe hambai jotono no live close khaina thangwi tongo hor kaham. Tei belai belai khe hambai, 50K subscriber ni bagwi, 100K subscriber ni bagwi bwskango 100K kanai. Hwnkhe aphuru rogo meet up khaima khe meet up khailai lainai. Tongno phaima khe bo phaibaidi jotono no koinai aphuru ang 100K phuru cake kisa misa chaphai baidi. Cake chariya hinbai suka. Hwnkhe sadi. Paithakni samung tamo tongnai nini? Ani channel o first nwng nukjagwi tongo. Hwnkhe tamo sana muchung? First mane live o ta, live o, live. Subscribe khaidi. Subscribe khaiya kho hwnkhe subscribe khaidi bo. Hwnkhe o live ang delete khaiglak. Obo khlai public khai rwnai. Hwnkhe tata, kaham kwrwng tongbaidi, susto tongbaidi, mal lainai jora tongkhe. Jotono tongthok Goria sal. Hambai.